Ырӑ каҫ пултӑр. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен. Студире Владимир Тимофеев. Малтанах хӑш-пӗр темӑсем пирки кӗскен. Шывӗ те тасарах, каяшӗ те ӗҫре кирлӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти тасатакан сооруженире хальхи технологисемпе усӑ кураҫҫӗ. Фермер нумайланнӑ, ял хуҫалӑх организаци вара сахалланнӑ. Правительство ҫуртӗнче кӑҫалхи Пӗтӗм Раҫҫейри ҫырав мӗнле иртнине сӳтсе яврӗҫ. Чӑвашла ӳкернӗ фильмсем хальлӗхе сахал. Шупашкарта «Асам» иккӗмӗш кинофестиваль ӗҫлеме тытӑнчӗ. Кунне 200 пин ытла кубла метр хура шыв биологилле тасатакан сооружени Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкартан шӑпах ҫав чухлӗ йӑла каяш йышӑнать. Предприятие туллин тепӗр 5 ҫултан юсаса пӗтермелле. Апла пулин те вӑл халӗ ҫӗнӗлле ӗҫлет. Унти улшӑнусемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ объектра ҫуркунне чикӗ леш енчен илсе килнӗ ҫӗнӗ хатӗр вырнаҫтарнӑ. Вӑл шыва лайӑхрах тасатма май парать. Чӑваш Ен ертӳҫине технологипе паллаштарчӗҫ, юхса тухакан тӑп-тӑрӑ шыва кӑтартрӗҫ. Унсӑр пуҫне шӗвеке ультрафиолетпа ҫутатаҫҫӗ. Урӑхла каласан, Атӑла биологи тата инфекци тӗлӗшӗнчен таса шыв лекет. Кун пекки хальлӗхе ҫӗршыври ҫичӗ регионта кӑна пур. Пухӑннӑ юшкӑна та ӗҫе яраҫҫӗ, ӑна типӗтсе вӗтетеҫҫӗ, топливо вырӑнне усӑ кураҫҫӗ. Ҫуннӑ хыҫҫӑн юлнӑ кӗле вара строительствӑра кирпӗч, асфальт, резина тӑвассинче усӑ кураҫҫӗ. Шыв тасатмалли сооружение 2021 ҫулта туса пӗтермелле проект хакӗ 2 миллиард ытла тенкӗ. Ҫӗнелнӗ предприяти Атӑла юхса тухакан каяшсене ҫулталӑкне 40 пин тонна сахаллатма май парӗ. Паян вара Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫӳревпе Мускавра, вӑл регионсене аталантарас енӗпе ӗҫлекен правительство комиссин ларӑвне хутшӑнать. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ ведомство ертӳҫисемпе тӗл пулать. Чӑваш Енре кӑҫалхи ял хуҫалӑх ҫыравӗ мӗнле иртнине сӳтсе яврӗҫ. Ҫак тӗллевпе статистика службин республикӑри управленийӗ районсемпе видеоконференци йӗркелерӗ. Малтанхи пӗтӗмлетӳсем пирки пирӗн сюжетра. Уйӑх ҫурӑ тӑсӑлнӑ ӗҫ-пуҫ ҫӗршывӑн аграри политикине нумай вӑхӑт витӗм кӳрӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗ хресчен пурнӑҫӗнче малашне мӗнле ыйтӑва ытларах тимлӗх уйӑрмаллине кӑтартса парӗ. Чӑваш Енре 261 пин ытла хуҫалӑха ҫырса тухнӑ. Ку енӗпе 563 специалист ӗҫленӗ. Канашлура палӑртнӑ тӑрӑх, ҫырава 91 ҫын хутшӑнма хирӗҫленӗ. Ку вӑл мӗн палӑртнин ноль тулли те тӑваттӑ ҫӗрмӗш проценчӗ кӑна. Чылайӑшӗ сӑлтавне ӑнлантарма та пултарайман. Ҫырава хутшӑнма килӗшменни уйрӑмах Красноармейски, Элӗк, Сӗнтӗрвӑрри тата Етӗрне районӗсенче нумай пулнӑ. Хӑш-пӗр ҫынсем ӗнтӗ калама хӑранисем те пур. Нумайӑшӗ шутланӑ перепись килсе кайнӑ хыҫҫӑн кайран налуксем ӳстерӗҫ тесе выльӑхсенчен выльӑхшӑн налук илме пуҫлаҫ тесе или тата мӗн те пулсан ун пек ҫынсем тоже пур, но пурте пӗлетпӗр эпир ку вӑл нимле налуксем ҫине те влиять туман. Малтанхи пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх иртнӗ 10 ҫулта республикӑри ял хуҫалӑх тытӑмӗ палӑрмаллах улшӑннӑ. Фермерсемпе предпринимательсен йышӗ 22% ӳснӗ. Вӗсем усӑ куракан ҫӗр лаптӑкӗ те виҫӗ хут ҫурӑ нумайланнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ял хуҫалӑх организацийӗсен шучӗ виҫӗ хута яхӑн сахалланнӑ. Ҫырав чылай районта тӗрӗс марлӑх пуррине кӑтартнӑ. Сӑмахран, Элӗк тӑрӑхӗнче пусӑ ҫаврӑнӑшӗнчи ҫӗрсен лаптӑкӗ районти сведенисемпе танлаштарсан 21% сахалрах пулнӑ. Халӗ чиновниксем ҫак уйрӑмлӑхсен сӑлтавне тӗпчеҫҫӗ. Тӗпрен илсен патшалӑх пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫ Чӑваш Енре ҫӳллӗ шайра иртнӗ. Пӗтӗмӗшле илсен лайӑх иртсе кайрӗ тесе шутлатпӑр. Укҫа осваивать тӑвас енӗпе тоже каласшӑн районсем ӗҫленӗ. Пурте йӗркеллӗ помещенисем тупнӑ, техникисемпе обеспечить тунӑ, связь тоже кашни районтах пулнӑ йӗркеллӗ иртсе кайнӑ тесе шутлатпӑр. Ял хуҫалӑх ҫыравӗн малтанхи пӗтӗмлетӗвӗсем ҫитес ҫулӑн тӑваттӑмӗш кварталӗнче хатӗр пулмалла. Ҫак ӗҫӗн кӑтартӑвне вара 2018 ҫулта ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш статистика службин ертӳҫи Эльвира Максимова палӑртнӑ тӑрӑх, ҫырав агропромышленноҫ комплексне аталантармалли патшалӑх программисем хатӗрлеме, хресчене пулӑшмалли ҫӗнӗ майсем палӑртма кирлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Надежда Андреева, Елена Егорова, Александр Яковлев. Хуҫасӑр ҫапкаланса ҫӳрекен йытӑ-кушак йышне мӗнле чакармалла, пуррисемпе мӗн тумалла? Ҫак кӑсӑк ыйтӑва хула администрацинче сӳтсе яврӗҫ. Унта чиновниксем, депутатсем тата чӗрчунсене хӳтӗлекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Килсӗр юлнӑ йытӑ-кушак шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать, шел пулин те, вӗсем ҫынна тапӑннӑ тӗслӗх те сахал мар. Роспотребнадзорӑн республикӑри управленийӗн кӑтартӑвӗпе Чӑваш Енре иртнӗ 15 ҫулта урамра йытӑ тапӑннипе больницӑсене 60 пин ҫын пулӑшу ыйтса пынӑ. Паян Чӑваш Енре ҫапкаланчӑк. Пӗчӗк чӗрчунсене хирӗҫ тискер майпа кӗрешеҫҫӗ, наркӑмӑш парса вӗлереҫҫӗ. Чӑн та, ҫакӑн усси сахал, специалистсем стерилизаци тусан лайӑхрах теҫҫӗ. Хулара йытӑ кушак усрамалли вырӑн ҫукки те шухӑшлаттарать. Ҫапах та ырӑ улшӑну пуласса шанма пулать. Шупашкарта чӗрчунсене вӑхӑтлӑх тытмалли пункт тӑваҫҫӗ. Ун валли 3 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унӑн ӗҫне волонтерсене тата спонсорсене явӑҫтарма палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑ тӑкаксене сахаллатма пулӑшӗ. Хула пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Ирина Клементьева кирлӗ хутсене вӑраха ямасӑр хатӗрлеме ыйтрӗ. Пысӑк числосене калькулятортан та хӑвӑртрах хушма тата хутлама пулать. Ку вӑл питӗ ансат теҫҫӗ ӑс-хакӑл арифметикипе кӑсӑкланакан ачасем. Е ӑна урӑхла менталлӑ математика теҫҫӗ. Ку вӗренӳ меслечӗпе кам усӑ курма пултарать, Мария Николаева каласа кӑтартать. Ӑс-хакӑл арифметики яппунсен меслечӗ. Хушма тата кӑларма ятарлӑ хатӗр сарабан пулӑшать. Каярах ачасем шутлава ӑсра сӑнарлама хӑнӑхаҫҫӗ, вӑл вӑхӑтрах сӑвӑ калама е юрлама пултараҫҫӗ. Ҫак хӑнӑхтару пуҫ миммин икӗ пайне те пӗр пек аталантарать, ӑна пӗчӗклех алла илни лайӑхрах. Специалистсен сӑмахӗпе 16 ҫулччен ӑша хывнӑ информаци ӗмӗрлӗхе асра юлать. Люба Андреева шкула тепӗр ҫул анчах каять пулин те кӗске вӑхӑтра виҫҫӗмӗш класс ачисемпе тан шутлама вӗреннӗ. Эпир ачасене тӑватӑ ҫултан пуҫласа 16 ҫул таранччен илетпӗр. Самый лайӑх возраст вӑл ачасем пирӗн пата килме ултӑ-ҫичӗ ҫулти ачасем. Пирӗн шкулта эпир счетпа шутлама вӗрентетпӗр. Счетпа шутлани ачасене мелкая моторика, концентрация, внимание, память аталанма пулӑшать. Ку методикӑпа вӗренекен ачасен шухӑшлав процесӗ пысӑкланса пырать, вара шкулти ҫитӗнӳсем те пысӑкланса пыраҫҫӗ. Хӑвӑрт шутлама хӑнӑхтаракан клуб халӗ республикӑра темиҫе те пур. Вӗсенчен пӗри «Ама-Кидс». Унӑн уйрӑмӗсем тӗп хулари Ленинла Комсомол, Пирогов урамӗсенче тата Ҫӗнӗ Шупашкарта Винокуров урамӗнче вырнаҫнӑ. Вӗсене пурӗ икҫӗре яхӑн ача ҫӳрет. Ҫитӗнӗвӗсемпе вӗрентекенсем те, ашшӗ-амӑшӗ те кӑмӑллӑ. Манӑн йӑмӑк кунти ментальнӑй школа арифметикине авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫӳрет. Ҫак кӗске вӑхӑтра эпӗ тӗлӗнетӗп, мӗнле ҫын пек ҫитӗнӳсем тума пултарчӗ. Хӑй анчах та хӑй тепӗр ҫулне анчах каять пулсан та шкула пиллӗкмӗш класри ача пекех шутлама пултарать ӑсра. Эпӗ уншӑн савӑнатӑп. Варвара Чанурина тренер ӑс-хакӑл арифметикипе 23 ҫулта ҫеҫ паллашнӑ. Халӗ ҫак ӑслӑлӑха хӑй вӗрентет. Хутлӑ числосемпе ӑсра шутласси пӗрре те йывӑр мар. Кружока ҫур ҫул ҫӳресен те миллионсемпе миллиардсене ҫӑмӑллӑнах хушма-кӑларма, хутлама тата пайлама хӑнӑхаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ачасен тимлӗхӗ ӳсет, ӑс-тӑнӗ ҫирӗпленет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Мария Николаева, Мария Никифорова, Вадим Владимиров. Шупашкарта пӗтӗм чӑвашсен «Асам» кинофестивалӗ уҫӑлчӗ. Кӑҫалхипе вӑл иккӗмӗш хут иртет. Куракансене мӗнле фильмсем кӗтеҫҫӗ тата вӗсемпе ӑҫта паллашма пулать? Фестиваль уйрӑмлӑхӗсем ҫинчен Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Иккӗмӗш «Асам» кинофестиваль культура урлӑ халӑхсен туслӑхӗ патне ятлӑ регионсен хушшинчи форум шайӗпе иртет. Ӑна Культура министерствипе Чӑваш наци конгресӗ тата республикӑри кинематографистсен пӗрлешӗвӗн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Унӑн тӗллевӗ чӑвашсем тата чӑвашлӑх ҫинчен ӳкернӗ фильмсене халӑх патне ҫитересси, ҫавӑн пекех кино ӑсталӑхӗн шайне ӳстерсе ҫӗнӗ ятсем уҫасси. Ҫак тӗллевпе фестивальте кӑҫал ытти регионпа тӗрлӗ ҫӗршывра ӳкернӗ ӗҫсене те йышӑннӑ. Конкурсра тутар, ҫармӑс, якут, казах, кӑркӑс тата ытти тӗрӗк халӑхӗсен ӗҫӗсене кӑтартаҫҫӗ. Болгари фильмӗсем те пур. Лайӑхрах та лайӑх пирӗн курас килет. Хальхи вӑхӑтра пирӗн чӑваш кино режиссерӗсен кӳршӗ халӑхсенчен вӗренмелли нумай. Ҫавӑнпа та эпир хамӑрӑн ӗҫсене кӑтартнӑ май ҫынсене танлаштарма май паратпӑр. Вот пӑхӑр, мӗнле якутсем ӳкереҫҫӗ, мӗнле чӑвашсем ӳкереҫҫӗ. Енчен те эпир кӑштах пулсан вӗсенчен япӑхрах ӳкеретпӗр пулсан, мӗне пула япӑхрах ӳкеретпӗр, мӗн тумалла пирӗн, мӗнле ӗҫсем тумалла, Вӑл ӗнтӗ ҫавӑн пек ыйтусене тӑратса тата пӗтӗмлетме пире пулӑшу парать. Фестивале пӗтӗмпе 27 фильм тӑратнӑ, пӗлтӗрхинчен 16 ӗҫ нумайрах. Вӑл йышра 11 илемлӗ, сакӑр документаллӑ тата сакӑр анимациллӗ фильм, ытларах кӗске метражлисем. Вӗсене 17 номинацире хаклаҫҫӗ. Кинорежиссерсем «Асам» фестиваль ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗҫсем ӳкерме хӑват панине калаҫҫӗ. Кашни ҫулах тивӗҫлӗ фильмсем хатӗрлеҫҫӗ. Вут-хӗмре иртнӗ ҫамрӑклӑх ятлӑ документлӑ фильм. тӑратрӑм ӗнтӗ ҫак конкурса. Пӑхӑпӑр, мӗнле халӑх, жюри пайташӗсем пӑхса хаклӗҫ ӑна. Вӑл Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ фильм. 2014-15-мӗш, 13-мӗш ҫулсенче нумай хамӑрӑн Чӑваш Республикинчи районсенчи вӑрҫӑ ветеранӗсемпе ӗҫлеме тӳр килчӗ. Вот ҫав вӑрҫӑ ветеранӗсен аса илӗвӗсене кура тата хам пӗчӗккӗ чухне ҫак вӑрҫӑ темипе калӑпӑр асаттесем, кукаҫисем, атте-аннесем кӗнекесем тӑрӑх ун чухне вот каласа панӑ тӑрӑх вот ман мӗнле асра тӑрса юлнӑ, вот ҫавсемпе ҫыхӑнтарса вӗсен аса илӗвӗсене пуҫтарса пӗр ҫӗре пухрӑм. Шел пулин те фестивальте чӑвашла ӳкернӗ фильмсем сахал. Ҫулталӑкра тӑван чӗлхепе темиҫе картина кун ҫути курсан та аван пулмалла терӗҫ пухӑннисем. Культура министрӗ Константин Яковлев тепӗр ырӑ хыпар пӗлтерчӗ. Шупашкарта 90 ҫул каялла уҫнӑ чӑваш киностудине ҫӗнӗрен ӗҫлеттерсе яма палӑртнӑ. Ятарлӑ хушу та кӑларнӑ. Сӑмах май, чӑваш кино 2007-мӗш ҫултанпа пӗр документаллӑ фильм та хатӗрлемен. Малашне вӑл тулли вӑйпа ӗҫлесе каймалла. Малашне пӗр шанатпӑр, пирӗн ҫавӑн пек ӗнтӗ организаци пулать хамӑрӑн, чӑваш кино тетпӗр. Вот, вот. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун пирӗн чӑваш патшалӑхӗ питӗ ҫав национальный кино тетпӗр енӗпе питӗ малти ретре пырать Раҫҫей шайӗнче. Унсӑр пуҫне кӑҫал Чӑваш Енри кино залӗсене юсама тата ҫӗннисене тума федераци хыснинчен 28 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Асам кинофестивальте хутшӑнакан фильмсене вара ҫак кунсенче Наци библиотекипе электронлӑ тата кино докуменчӗсен патшалӑх архивӗнче тӳлевсӗрех курма пулать. Конкурса юпа уйӑхӗн 29-мӗшӗнче пӗтӗмлетеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов. Чебоксары арена пӑр керменӗнче паян тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче палӑрнӑ спортсменсене чысларӗҫ. Хӗрсене спорт министрӗ Сергей Шелтуков саламларӗ. Чӑваш Ен чысне тивӗҫлӗ хӳтӗленӗшӗн тав турӗ. Юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче республикӑри энергия тата вуннӑмӗш спорт шкулӗсем палӑрнӑ. Болгаринче армрестлинг енӗпе иртнӗ тӗнче чемпионатӗнче Эльмира Алеева ылтӑн, Татьяна Новикова кӗмӗл, Елена Романова бронза медальсене ҫӗнсе илнӗ. Спортсменсен тренерӗ Алексей Атласкин ҫӗнтерӳ кӗтменлӗх пулманнине, хӗрсем тивӗҫлӗ хатӗрленнине палӑртрӗ. Тренировкӑсем арҫынсен те, хӗрарӑмсен те пӗр-пӗринчен ытлашши уйрӑлмаҫҫӗ. Ытти вид спортӑсем пекех ӗҫлетпӗр. Халь каллех пирӗн сезон пуҫланать. Первенство пирӗн республики иртсе кайнӑ. Халь первенство пирӗн округӗ пулать. Вот ӑна валли хатӗрленетпӗр. Румынире самбо енӗпе иртнӗ тӗнчери ӑмӑртура вара Вера Лоткова, Регина Миндубаева тата Наталья Степанова ҫитӗнӳсем тунӑ. Вӗсем пурте ылтӑн медальсене тивӗҫнӗ. Ҫӗнтерӳшӗн спортсменсене преми парса хавхалантарӗҫ. Мӗнле йывӑр пулсан та ҫак премисем пирӗн программи вӑл малалла тӑсӑлать. Кашни спортсмен тӗнче чемпионачӗсенче, Европа чемпионачӗсенче ҫӗнтерекенсем пирӗн ҫак премисене илме тивӗҫлӗ. Ну, паянхи спортсменсем ҫинчен калас пулсан, чӑнахах та пирӗн икӗ шкул паянхи куна ултӑ тӗнче, Европа чемпионачӗсенче хутшӑнакансен хутшӑнакансене хатӗрлесе медальсем илсе килме пултарчӗҫ. Ҫавӑнпа та тав сӑмахӗсем каласшӑн ҫак энерги шкулне, самбо шкулӗне. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Тавах пирӗнпе пӗрле пулнишӗн эфирта тӗл пуличчен.